Ndi nthawi ya nkhani ndipo mawu uno muli ndi ine Ronald Mpaso. Poyamba nayi mitu yake. Chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Nduna yakale yona zachuma a Joseph Mwanamveka tsopano ndi mfulu kutsatira kuchotsedwa kwawo pa mlandu umene amayankha. Ndipo mnkhani zina, banki yaikulu pa dziko lonse yapereka katundu wa zachipatala wa ndalama zokwana 15 billion kwacha ku dziko lino. Tindi zimenezi ndi zina zambiri teni tikhalire limodzi. Chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse ndipo sichigwiranso ntchito ndi chipani cha Malawi Congress. Olankhulira chipanichi a Felix Njawala ndi amene walengeza izi pa msonkhano wa atolankhani umene unachitikira ku Lilongwe. Izi zinachitika chipanichi chitangomaliza msonkhano wake umene unachitika popanda amene akugwirizira mpando wa mtsogoleri wake a Michael Usi. Kathe Maulidi ndi ripoti. Kudali chisangalalo kulikulu la UTM pomwe akuluakulu a chipanichi adalengeza kuti atuluka mu mgwirizano wa tonse. Kumayambiliro mlembi wa chipanichi a Patricia Kaliati adanena kuti iwo adapitirira kuchititsa msonkhano wawo opanda mtsogoleri wa chipanichi a Michael Usi chifukwa Usi sadafike pa mkumanowu. Iwo adati anthu omwe adali mchipindacho adagwirizana kuti atha kupitirira ndi mkumanowu atafunsa kwa maloya awo omwe adawalangiza kuti mkumanowu utha kuchitika popanda Usi. Polengeza zakutuluka kwawo mu mgwirizanowu, mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala ati tsopano chipani cha UTM chikuyang'ana zatsogolo lake komanso 2025. Iwo ati posachedwa apa akhale ndi mkumano ndipo mkumano umenewu akagwirizana kuti chipani cha UTM chichititse msonkhano wake waukulu omwe akuganizira kuti utha kuchitika mwezi wa Oktoba chaka chino. Tiyamba ulendo wathu wa 2025 ndi convention imene itakhale mwezi wa Oktoba. Chomwe tikupempha ndi choti anthu onse amene akufuna kwabwino kuphatikizapo achinyamata a mdziko lino, anzathu ku Kenya akumanena kuti ma Gen Z amene ali anthu amene anabadwa kuyambira mzaka za 1995 kufika lero, kuti nawonso asaope, asatope, asafowoke koma atenge nawo gawo posatira chipani cha UTM ngati chipani chimene chanyamula masomphenya a Dr. Saulos Chilima. Chipani cha UTM chidalowa mu mgwirizano ndi chipani cha MCP mchaka cha 2020. Dziko la Malawi lasaina mgwirizano ndi dziko la China umene uzithandiza kuti China izitumiza madotolo ona za nthenda zokhudza amayi komanso oyeza matenda osiyanasiyana kuti madotolo azagwira ntchito limodzi ndi madotolo akuno ku Malawi ku zipatala za Kamuzu Central komanso Mzuzu Central kwa zaka zisanu. Brenda Kayo ndi ripoti ili. Nduna za umoyo akhumbizika ndodo chiponda ayamikira dziko la China pa mgwirizano omwe achita ndi dziko lino ponena kuti izi zithandizira kwambiri dziko lino kamba kuti dziko lino limasowekera madotolo ochuluka wona za matenda akuluakulu. Lero tasendana migwirizano iwiri ndi dziko la China. Malawi ndi China ubale wake ndi wakalekale ndithu, ndipo ife ngati kunduna za umoyo takhala tikupindula chifukwa cha ubale wa pakati pa maiko awiriwa. Ku Malawi kuno chaka ndi chaka adziko la China amatitumizira madokotala osiyanasiyana. Gulu limene lili pano ndetu ndi gulu la namba 11 kubwera kuno ku Malawi. So mgwirizano wina ufunika kwambiri umene tasayinirana ndonena kuti sono pakhala ubale wapaderadera pakati pa chipatala chathu cha Kamuzu Central Hospital ndi University ya ku China imene yakuti Jiaoteng University ya ku China. Ndiyapanga mgwirizano ndi Kamuzu Central Hospital iwowa ndithu azikhazikika makamaka ku nkhani za uchembere imene timati gynecology za azimayi kumeneko. Ndipo kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Aziong Long ati dziko lawo ndi lokonzeka kuthandiza dziko la Malawi pa nkhani ya za umoyo. Mwazina dziko la China lathandizanso dziko la Malawi ndi zipangizo za umoyo za ndalama yokwana 8.5 million. Posayinira mgwirizano dziko la China lalengezanso kuti madotolo afika kale m'dziko muno omwe ayambe kuthandiza anthu matenda osiyanasiyana.
Papita zaka zisanu tsopano kuchokera pamene lamulo la Pharmacy, Medicines and Poisons Act la mchaka cha 1988 linayamba kugwira ntchito. Koma ngakhale zili chomwechi, malamulo ang'onoang'ono oyendetsa lamuloli sanakonzedwebe. Izi zikutanthauza kuti lamuloli likugwiritsidwa ntchito, malamulo ang'onoang'ono akale likugwiritsabe ntchito malamulo ang'onoang'ono akale akafuna kuti aligwiritse ntchito. Zambiri mulipoti ili la Patience Lunda. Mtsogoleri wa bungwe la Pharmaceutical Society of Malawi, William Mpute, ati pali kufunika kufulumiza kukonza malamulo ang'onoang'onowa popeza zithandizira kuti zilango zomwe zimaperekedwa kwa anthu amene aphwanya lamuloli zikhale zokhwima. Mpute analonjezera kuti kusowa kwa malamulo ang'onoang'onowa kukupangitsa mabwalo a milandu kuti azipereka zilango zofewa kwa anthu ena amene aba mankhwala. Lamuloli linakhazikitsa bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority PMRA, lomwe mwazina limapereka ziphatso zogulitsira komanso kupanga mankhwala. Bungwe la PMRA linakumana ndi nyumba ya malamulo posachedwapa kupempha kuti malamulo ang'onoang'onowa apangidwe msanga. Mawu ake wachiwiri kwa wapampando wa komiti yona za malamulo ku nyumba ya malamulo a Yusufu Nthenda anati kusowa kwa malamulowa kukupangitsa kuti bungweli lizikanika kugwira ntchito zake zina. Anthenda anaonjezera kuti komiti yawo inauzidwa kuti malamulo ang'onoang'onowa anakonzedwa ndi unduna wa zaumoyo ndipo anatumizidwa ku nduna owona za chilungamo. Iwo anati afikira maunduna awiriwa kuti adziwe chomwe akupanga kuti malamulo ang'onoang'onowa atheke. Ofalitsa nkhani ku nduna owona za chilungamo a Frank Namangale anati ntchito yokonza malamulowa ili m'manja mwa unduna wa zaumoyo. Mlembi wa zaumoyo a Samson Mndolo anati bungwe la PMRA ndi lomwe lingayankhepo pa izi, ndipo bungwe la PMRA kudzera kwa ofalitsa nkhani wake a Joseph Josiah anakana kuyankhulapo pa nkhaniyi. Mchaka cha 2021 a Universal Health Coverage Coalition anati mankhwala ambiri mzipatala akumabedwa. Malingana ndi unduna wa zaumoyo ogwira ntchito mzipatala ndi amene amaba kwambiri mankhwalawa. Nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwanamveka tsopano ndi mfulu kutsatira kuchotsedwa kwawo pa mlandu umene amayankha. Mwanamveka amayankha mlandu ogwiritsa ntchito mosayenera udindo wawo pa contract ya ndalama zokwana 18 billion kwacha yogula katundu wa ndende za mdziko muno yomwe imayendetsedwa ndi unduna owona za chitetezo cha mdziko. Mwanamveka anawatulutsa mu bwalo la milandu, ndipo oweruza milandu a Violet Chipawo anati mlandu upitirira ndi ena amene akuzengedwa. Oyimirira Mwanamveka pa mlandu a Kalekeni Kaphale wati bungwe la Anti-Corruption Bureau lati likhoza kuafuna Mwanamveka mtsogolomo ngati mboni ya boma pa nkhani. Kathe Maulidi anayankhula ndi Akaphale. Tunaika ma preliminary objections to the charges, tunapanga so kuti muna tikale ndi constitutional referral ndema mwayi wake ku SCB so utsogoleri unasintha ndi amene abwera panowa atawerenga anaona ndi kuti kodi nkhani kuona uri kutsogola keleni sirooneka, ndiye anatipempha kuti apempha DPP kuti apange discharge Mwanamveka. Akatero koma Mwanamveka ngati angafunire kuti akayikire umboni pa nkhani adzathe kutero. Ndiye tinawuza kuti ife zopereka umbonizo tilibe nazo vuto kuti bwanji chifukwa tikupereka umboni court ndi kuti ndiwanzika ina iliyonse. Ndiye lero mmawa titakomana khoti kuja chimene chinachita choyamba ndi kuwafotokozera bwalo kumene tikuchokera ndi kumene tikupita kuchotsa ma application amene tinayikawo kuwafotokozera bwalo ndi mmene zililimu ndiye kuti palibenso chimene tingamachite mkhoti mutenera tidzibwerera tikagwire ntchito zina. Ndiye khoti anatilolera, ndiye pamene mukutipeza Kalekeni Kaphale. Nduna yona zakopa alendo a Vera Kamtukule yati achinyamata akhoza kusintha dziko lino pa nkhani za ulimi. Ndunayi alankhula izi pamene imapereka masetifiketi kwa achinyamata okwana 53 amene amaliza kusulidwa pa nkhani za ulimi kudzera mbungwe la Sakao. Akamtukule akufotokoza.
70% vantu 70 anthu 100 naluso Malawi kunokonda achinyamata ndi ineyo ndi ndichidwi chonati kuona achinyamata amayiko osiyanasiyana kubwera kuno kuzaphunzira za ulimi zinandisangalatsa kwambiri zikuoneka kuti ndikuti masomphenya tili nawo ngati dziko aja atha kutheka komanso chinandisangalatsa kwambiri chonati sikuti akungopanga zonati azingolima ayi akufuna zonena kuti azipanganso zina zimene zimachitika mulimimo kupanga produce zinthu kupanga mafactory ndi zina zotero ndine ndikuona ngati chimene chinachichipwa patali kuti zaone achinyamata amene kumaliza maphunziro awo tsiku la lero ndine chimene uthenga umene nawo kwauza ndionena kuti zimene mwaphunzira panopa muzipitirize kunena kuti munthu muzisuzeza denga maphunziro awo kuti muchite winaka anakugwirani dzanja kuti mufikire amene mwafikira apa winaka anakugwirani dzanja kuti wonso malikoli mwawo ukapita pasogolo afunika enaka kuti apite ayikepo dzanja ena apaseko komakobi ena apaseko business ena wagule zinthu zimene adalimezo ndi zina zotero kote kuti afunika kuti aziwe zonena kuti kugwirira ntchito pamodzi kumapindula ndithu makamaka ndimakamba nkhani za ulimi. Nduna zokopa alendo Maivera Kamtukule. Ndipo mmodzi wa achinyamata amene amaliza maphunziro awo Ketlile Mguni anati achinyamatawa amaiko akumwera kuno kwa Africa akhoza kusintha maiko wawo kudzera mu ulimi. Alimi a fodya kumsika wa fodya walimbi mu mzinda wa Blantyre adandaula kuti akuluakulu akukana kuwalola kuti atenge mabelo awo a fodya amene anakanidwa kumsika. Monga mmene zimakhalira mbuyomu mabelo a fodya amene anakanidwa kuti sali bwino amawabweza kwa alimi eni yake. Koma alimiwa afotokozera mtolankhani wathu ku Blantyre kuti akudabwa ndi ndondomeko yatsopanoyi. Isaac Salima ali ndi ripoti. Alimiwa anachokera m'maboma osiyanasiyana monga Machinga komanso Zomba ndipo adakumana pamalo ogulitsira fodya alimbe auction floors mwazinda Blantyre kumene adapereka nkhawa zawo. Alimiwa ananena kuti mbuyo monsemu fodya amene wakanidwa pansika akhala kumubweza kwa eni akewa. Mmodzi wa alimiwa Edward Time amene amachokera m'boma la Machinga adati iwo ndodabwa kuti ganizo litachokera kuti awakanize kuwapasa mabelo awo a fodya. Iwo adaneranso kuti akuluakulu ku bungwe la Tobacco Commission sadawafotokozere za chiganizo chikuti tsopano fodya wakanidwa pansika adziwalanda. Ababuza dandaula pano pa dandaula chifukwa chakulandidwa kwa fodya amene anatilanda pa mayimbiro asika ndi katikati masika. Yavuto ndonena kuti fodyayi ikatumiza kunoko iwo pa chizungu chawo ona kuti nesting awutophatikiza kwa fodya. Koma kuyambira mbuyomu mwina mapresident onse amene adusa mbuyomu zimati zikamachitika ngati izi fodya chamakani magulu awiri atatu amakawo wankulu watali wafupi ndi amene iye timatha kudinda tikadinda mucha tikaphatikizana iwo ajamatha kumatibwezera fodya uchi akatibwezera kumapeto ngati kuno kwansika amatha fodya chotenga ndi kutibwezera ife toka alili nde pano pavuto ndona kuti fodya chatati atilanda apanga malamulo awo amene kwa ife sitikuziwa. Amene amayankhulira bungwe la Tobacco Commission Aterefolas Chigwenembe adati alimi akhala kumapusisa anthu ogula pomasakaniza fodya wawo ndi zinthu zinasokhala bwino mwakuti chiganizo cholanda fodyayu chikutengera malamulo oyendetsera ulimi ndi malonda a fodya a dziko lino a 2024 amatipatsa mphamvu ife a Tobacco Commission kuti pakapezeka fodya wachinyengo wa mtundu umenewu kumalo ogulitsira fodya ifeyo fodyayo timulande. Ndipo pakali panopo mmene tikuyankhulamu talanda ndithu fodya wambirimbiri ku misika ya fodya ndipo fodyayo timtumiza kuti akasankhidwe akakonzedwenso ndipo tidzamgulitsa pogwiritsa ntchito nambala ya Tobacco Commission ndipo ndalama zimene zipezeke kumeneko tidzisunga mpaka timalizitse ntchito yokonza ndondomeko zimene zizitsatidwa popereka chilango kaena zilango kwa anthu amene akuchitira mchitidwe wa chinyengo. Nyengo ya chaka chino yogula ndi kugulitsa fodya ayitseka lachisanu sabata yammawa. Mkoni yankhanize kuchokera kuno ku wireless ya kanema ya Times TTV tikhati kupitiriza kupatsani zonse posachedwa apa zikangotha izi choncho musatalikire. Wawa pili wawa mwene amwe mukuoneka udandaula bwanji kwenikweni. Mwene sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga.
komano pa ATM sizinatulutse ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki eya komano mpaka na pano sakundipasa chithandizo ndiye m'bale wanu unetu ndalama ndiye yandivuta maluza kundimenya osati masewera ndiye sindikuziwa kuti ndipange bwanji m'bale wanga ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko koma chimwene kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yayikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma monga osunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama masako a insurance a pensioni ogulisa masheya komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno Reserve Bank poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Imene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Banki yayikulu pa dziko lonse lapansi kudzera ku bungwe lona za umoyo pa dziko lonse lapansi lapereka katundu wa chipatala ku dziko la Malawi wa ndalama zokwana 9 million kwacha kapena kuti 15 billion makamaka $9 million kapena kuti 15 billion kwacha. Ina mwa ndalama iyi ndiyogulira katundu wa chipatala ndipo $1.5 million ndiyo nyamulira katundu uyu kuchoka kumene akumugula ndipo 1.6 billion kwacha ikupita ku ntchito zosungira katundu uyu kudzera ku Central Medical Stores Trust. Mapepala oponyera voti pa chisankho cha chibwereza chimene chikuyenera kuchitika pa 23 mwezi uno afika mdziko muno kudzera ku bwalo la ndege la Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission Mayi Annabel Mtalimanja wapempha onse amene akukhudzidwa ndi chisankhochi kuti apitirize kuchita zinthu zokopa anthu kuti adzavotere mwamtendere. Chisankho cha chibwerezachi chikhalako maboma a Blantyre ndi Mangochi. Mtalimanja akufotokoza zambiri kwa Emmanuel Simpokolwe. Ife kulandira maballot paper lero zikusonyeza kuti tili okonzeka kuti chisankho chapadera cha chibwereza chichitike ku Chilaweni komanso ku Mwanza ndipo tili osangalala kuti maballot paper afika ndithu. Chiyembekezo chathu ndichokuti mapolitical parties zonse apitiriza kupanga kampeni yabata ndi mtendere opanda ziwawa zina ziti zonse mene apangira kuchoka pambuyo kufika pano komanso kuti kuchoka lero kufika pa 21 pamene titatseke kampeni onse apitiriza kupanga kampeni ya mtendere. Mayi Annabel Mtalimanja wapampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Nduna yona za madzi ndi ukhondo Mayi Abida Mia yati njira zamakono zoperekera madzi zimene akuzigwiritsa ntchito ku Mzimba ndi thandizo lochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse zikuthandizira anthu okwana 140,000 kwacha. Mayi Mia alankhula izi pamene amayendera njira zamakonozi kuchamphira ndi kumsaka zimene akuzigwiritsa ntchito ndipo adazimanga ndi ndalama zokwana 1.9 billion kwacha. Project imene champhira
ikuthandiza anthu 120,000 amatanki okwanira 9 and Msaka anthu 20,000 ndekuti tapanga and project imene iso yachambira kufika paka na Kasungu North ndekuti tapanga cover anthu kunono amavutika kwambiri. Tingathokoza World Bank kuti atithandiza ndi ndalama, atithandiza su ndi technical training kuti amene adzayendesa mawuwa akhala ndi aphunzire kuti azisintha mapipe and sedimentation zonse zofunikira. Mai Abidamia amene ali nduna yona za madzi ndi za ukhondo. Ndipo Nyakwa Kanyemba imene ndi mmodzi mwa opindula ndi ndondomekoyi yati moyo unali ovuta poyamba kamba kakuti amagwiritsa ntchito madzi a madambo amene anali osatetezeka. Chitiko chimene chisanabwere mbuyo moyo umakhala ovutika kwambiri pamadzi timatunga madambo malo amene madziondo azinyasi koma linali kale kwambiri komabe timamabe ndithu ampopi inabwera ndikale kwambiri ndi atabwera World Bank anakhangata kuonjezerako kamphamvu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Chipani cha UTM chalengeza kuti chatuluka mu mgwirizano wa tonse. Nduna yakale ya zachuma a Joseph Mwana Mveka tsopano ndi mfulu kutsatira kuwachotsa kwawo pa mlandu umene amayankha. Ndipo munkhani zina banki yaikulu pa dziko lonse lapansi yapereka katundu wa zachipatala wa ndalama zokwana 15 billion kwacha ku dziko lino. Mukhoza kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya internet kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, X @Times360 Malawi, komanso pochita subscribe ku 1895 poimba star 1895 hash. Munaindine Ronald Mpaso ndikufunirani tsiku lopambana mmene mukupitiriza kuonera maprogramu osiyanasiyana amene takukonzerani pano pa wireless yakanema number 1 Malawi monse muno Times Television TTV. Tsiku labwino.